Maupay nga aga ha iyo ngatanan, mga kasagabay. Ini hi Zaldy Gabani Gabiana Habaan, an presidente han Samar Media sa Bagong Pilipinas, ngan founder han Samar Integrated Media. Kaupod ko hi Mr. John Indik, han Samar Media Representation Services, ngan adi kita hiton opisina hit aton Chief of Hospital, hi Dr. Johnson Mutia, kaupod gihapon naton yana nga aga hi Sir Alejo Ilaw, hiton Hospital Administrator, ngan adi bisita gihapon hi Attorney Daryl Vidad, iton usa hiton mga legal consultant hit aton provincial government. Ngan ini ihatag ta it oportunidad, kaparte hini nga nagva-viral nga issue nga nahi-post na hin usa nga istasyon ha inin Tacloban City, hi unong hini nga pasyente ha Samar Provincial Hospital nga ginngangaranan kan Warlito Cagudo, hiton bungto hiton Zumarraga, usa nga 41 anyos nga ginbabasol nga amo nga nawarayan daw hin kinabuhi tungod kay ginpasagdan didi ha Samar Provincial Hospital. Aton yana ginkaklaro nga ini nga mga opinyon nira amo iton klaro nga nahitabo ngan asya it aton pamatii, ayaw kita panmati hit diri inin clarified, diri verified nga inin surok hin balita. Maupay nga aga ha imo inin, Sir Alejo Ilaw, kumusta ka yana nga aga? Maupay nga aga ha aton ngatanan, Sir Zaldy, no, ngan ngatanan nga namamati ngan nagkikita hini nga aton Facebook Live yana. Inin, sir, ano katinuod nga waray daw supply hin oxygen iton Samar Provincial Hospital? Okay, so first and foremost, no, pumadi an patient kakulop at around, awan, dida an pagkadi han patient, no, at around 10 a.m., no, an iya pinaka main complaint is kinukuri an iya pagginhawa. Okay, so after the assessment han aton resident on duty or aton doctor ha ER, immediately, since amo man iton iya una nga ginko-complain, no, gintagan niya hin oxygen. Gintagan naton hin oxygen an pasyente ngan makikita man liwat siguro naton hadto nga video nga gin-upload, no, nga may nakabutang nga oxygen ngadto han patient. Then after that, no, gintagan gihapon niya an ngatanan nga mga medisina, no, nga kailangan para hiton nga iya condition. Then gin-perform ngatanan nga mga laboratory test ha iya, where in fact gin-X-ray hiya, gin-ECG hiya, ngan gin-perform liwat an ngatanan nga mga laboratory test, no, nga kailangan para ma-manage properly iton aton patient, no. So, nag-iha an aton patient didi pa ha emergency room, no, kay kinahanglan nga i-stabilize man anay naton an iya condition, in which I believe nga i-explain liwat ito later on an clinical side naman ini nga aton pasyente naton chief of hospital nga hi Dr. Mutia. Pero as to the management ngan as to hadto nga nasiring nga waray supply an oxygen an hospital, no, gusto ko la i-negate iton nga information nga natagan naton hin supply or natagan naton hin oxygen an aton patient nga hin sufficient iton aton oxygen supply didi ha hospital, despite nga may-ada naton problema, no, an pagtabok ngadto San Juanico Bridge, nahimuan na iton naton hin pamaagi. So, iton nga first point nga waray oxygen, natagan naton hin oxygen an patient, ngan na-manage properly iton nga aton patient. So, diri tinuod iton nga iro-istorya nga nagsasarang ha pagkayana nga waray stock hin oxygen it aton Samar Provincial Hospital, ngan diri liwat tinuod ito nga nagsasarang nga iro-istorya nga waray panimangnua ha Samar Provincial Hospital, labi na ha emergency department. So, nakikita man dida hiton video nga nakabutang pa an cannula ha iya irong. So, sayop, sayop ito nga balita. Inin nga di kita it aton chief of hospital, hi Dr. Johnson Mutia, ihatag ta it microphone. Inin, Doktor, ano gud an tinuod nga kabutang hini ni Warlito Cagudo, hiton bungto hiton Zumarraga, ano gud an iya hini medical conditions? Good morning, ano, inin, regarding naton ini nga pasyente, nakaistorya ko na ini an iya doktor nga nagkita iya ha emergency room, Inin, ini nga pasyente kasi, inabot ngada, as in, nagkukuri gud iya pagginhawa. So, I mean, ginkaistorya ko iya, an iya istorya ha akon kasi, this is a case of a congestive heart failure nga class 4 na hiya. And an pasyente kasi may bada problema ha baga. Ini nag-treatment la ini hiya, but then nag-stop na hira. So, ini talaga nga pasyente, inin supposedly for referral ini hira ngadto ha higher center kay kailangan kasi ini nga pasyente ma-admit in ICU. Inin kailangan liwat matubuhan. An amon kasi, an istorya kasi an amon doctor, an problem kasi kay ini nga pasyente, nag-refuse po hira magpa-refer ngadto ha Tacloban. At the same time liwat, nag-refuse la hira pagpatubo. So, para la naton po maklaro, ano, kun ano an kan sitwasyon pasyente. So, the patient was admitted at 10 a.m., managed at the emergency room, gin-stabilize. Siring pa man ni Sir Ledge kanina, ini natagan po ini hiya hin, napa-examine, na-ECG, na-X-ray, na-manage ini, gintagan hin mga medisina. And then, during the course of the admission, ano, inin nag-expire kasi an pasyente at around 3 a.m. han May 21 na. So, nag-stay an pasyente po ha ospital for at least 16 hours. So, during ito na time, an 16 hours, as explained to me by the doctors and the nurses at the emergency room, inin ira talaga ini gin-monitor. We can show man gihapon an mga monitoring nga every hour ini hiya, ginche-check an iya BP, ginche-check an iya heart rate, ginche-check an iya oxygen saturation. Tapos, at the same time, gintitinagan la ini hiya hin medisina. Now, an problem la kasi, sige an advice an amon doctor nga dapat talaga ikadto na ini ha higher center kasi, as we all know, Samar Provincial Hospital is a level 1 hospital. So, waray talaga ICU po an Samar Provincial Hospital. So, kinahanglan gud namon talaga hiya maibalhin ngadto hin hurtaas nga hospital. And then, kailangan gud la hiya namon matubuhan kay kasi ini nga kaso, bisan po damo-damoan na naton mahatag nga oxygen, kun diri po naton mako-correct an iya breathing, an iya pagginhawa, talaga magiging problema talaga in the long run, which is actually, waray gihapon hira mag-sign hin waiver, or sign hin consent nga magpatubo. Oo. Lugar, an pamilya hini nga pasyente, an iya bunyog amo in an iya anak. Iya anak. Nga 20 anyos pa la an pangedaron, nga inin waray pumirma han katugotan nga butangan hin tubo an iya baba tipakadto han iya baga. Waray liwat pumirma nga ini nga pasyente in pagdadad-on tipakadto ha Tacloban. So, aanhon man hit Samar Provincial Hospital, may-ada na suhestyon nga ig-transport ini nga pasyente tipakadto ha region, pero diri man napirma. Kay usa man hit rekisitos hini amo an katugotan han pamilya antes iton pasyente dad-on o isakay hiton ambulance. Niyan mamamatay an pasyente, it pagsasayupon it Samar Provincial Hospital. Nga diri man kaya didi, amo ngani nga igkakadto kunta ha region, waray man liwat pipirma han consent o pagtugot. So, amo ini an kaklarohon naton, karuyag hit Samar Provincial Hospital, mabuligan, mabuhi iton pasyente. Amo ngani nga, tungod nga diri kaya, igre-refer tipa-Tacloban. Di man madadara kay waray katugotan han pamilya. So, ano an implikasyon hini, doktor, kon stage 4 na hit congestive heart failure it usa nga pasyente? Kuan kasi niya kon congestive heart failure nga NYHA na classification na class 4, inin, especially iton nga dyspneic na, an problema kasi ini, bangin kasi mag-multi-organ failure, which is actually amo na natabo, kailangan na gud talaga niya i-brought up ha higher center. Immediate. Immediate. Number one kasi ito dapat, na-intubate, matubuhan, kay para diri magpinamiguro an pasyente pagginhawa. And then after the intubation, ibabiyahe unta hiya tipakadto ha ABMC. And then, just to clarify liwat, ano, inin, kakuri kasi pagkuanon nga inin waray ini matagi hin mga waray areglara. Yeah, we can show you the documents, no, nga inin, an pasyente tikang talagang ka-admit, gintagan ini han mga medisina nga an kailangan maihatag ha iya medisina. Except la an mga iba nga treatment, like for example, pagpataod hin catheter, pagpa-intubate, I mean, nag-refuse talaga an bantay po han pasyente. So, I mean, amo to nga kun nag-decide na la an doktor, kun amo ito, nagre-refer na la gud naton hin pasyente kay, I mean, waray naman kasi capacity hiton nga pasyente. Oo. So, an problema la kay, yun nga, nag-refuse hira. So, yana, amo po ito an naging nahitabo. But then, akon la po i-clarify liwat, ano, nga, kumbaga, ha amon part, ginbuhat gad man namon an pag-treat hini nga pasyente kay inin, kadadamo ngani an, ito la ba nga natagan namon medisina, natagan, napa-laboratory namon, napa-X-ray pa namon, inin kalain man la sidngon nga waray ini namon areglara nga pasyente. Baga diri la baga makakuan ba ha amon nga sugad an palabas. Baga hin unfair. Inin, Sir Alejo Ilaw, komo administrador hiton Samar Provincial Hospital. Inin, ano iton imo opinyon hiton nagsasarang yana nga inin social media post nga nagpapabaya daw iton imo mga tawo dida hiton emergency department? Okay, so, first and foremost, no, if ever, we really encourage iton aton mga patients, or the same as well iton mga bantay naton mga patients nga if ever may-ada nira concern or may-ada nira problema towards the hospital, no, may-ada naton proper channel nga kun diin dapat naton i-raise iton aton mga concern. Ngan, and for me, no, personally, I don't believe nga ini nga mga issue nga mga sugad hini, mare-resolve ini nga dit social media. Kay instead nga mapuypoy naton iton aton issue, baga han na-ignite lugod an fire or baga naglalarab lugod ini nga aton, ito nga aton issue ba nga in the end, an aton lugod dapat tutukan nga problema, diri lugod amo an nare-resolve. So, may-ada naton proper channel nga pwede niyo kadtuan if ever may-ada niyo mga concern nga hin iton amon mga opisina, iton office nakon, iton office ni Doktor Mutya, iton office iton aton chief nurse ngan chief of clinics is open, no, to accommodate or to address sining aton mga concern para ma-properly address naton ngatanan nga iyo mga problema towards ngadi amon hospital. Kay diri gad liwat kami nasiring, no, nga perfect iton amon operations. May-ada gihapon naton mga danay mga gudti nga mga lapses, and through your suggestions or hiton nga iyo pamaagi nga pag-raise hiton nga iyo mga concern, amo iton way nga ma-improve naton ini nga aton mga gudti nga mga lapses. Inin i-recapitulate la naton, ano, balikon la naton, an pasyente gin-atenderan. Gintagan hiya hin immediate treatment, waray la lugaring maihatag an pagbutang han tubo nga amo an aagihan han oxygen gudti pakadto han iya duha nga baga, dara kay waray tumugot an bantay. Ikaduha, waray liwat kadara ngadto Tacloban, kay waray liwat pumirma han consent form an bantay. So, aanhon naton ini kon mismo iton bantay nadiri nga matambal iton ira pasyente. So, kon ano an nahitabo han pasyente, diri naton angay pagsayupon an Samar Provincial Hospital kay nagtatalinguha hira hit ngatanan nira nga mahihimo. Ha bisan, siring pa ngani ini Doktor inin Mutya, ngan hi Sir Alejo Ilaw, ha ira inin pamaagi nga matagan, maatenderan an pasyente. Pero may limitasyon kay kinahanglan man ini hin katugutan hiton bantay o paryente. So, diri man kita pwede nga sasakupon ta it obligasyon hit pamilya. Kay iba naman ito nga istoryahon, ngani adi hi Attorney Daryl inin Vidad, namamati it aton legal consultant hit probinsya, nga may-ada mga rekisitos iton pasyente before nga tatambalon didi ha Samar Provincial Hospital. So, nakikita man naton ha video nga nag-proliferate o nag-viral, ada man an tangke han oxygen, ada man an nurse, ginaatenderan man ito nga cannula, ito nga hose, ipakadto han pasyente, waray magpapabaya an an Samar Provincial Hospital. May kakulangan la, dara kay an kabutang han pasyente, ano, doktor, amo in seryoso na gud an iya sakit. Diri basta-basta matatambal hin pahangin-hangin la hin oxygen maguti, di ba? Kay kuan na gud, stage 4. So, para hiton mga nagsi-share hini nga mga video nga nagva-viral ha pagkayana, nahangyo kami, ako mismo ha media, kung pwede, kay naklaro naman kamo hiton pag-eksplikar hit aton chief of hospital, ngan hiton administrative officer hiton hospital, inin ayaw na kita hito basta-basta pag-ungay. Oo, kay nakakaruba mismo ini hit aton probinsya, nakakaruba hit Samar Provincial Hospital, nga yana gin-upay na. Oo, nakita ko, ayad na an ira inin mga kwarto, ayad na an ira mga facilities. So, ayaw ta pagrubaa iton aton nag-uusaan nga hospital ha Samar. Imbis nga bubuligan ta, kita lugod an magpapakaraot mismo hit aton hospital. Inin pangatapusan nimo nga message, inin chief, ngada hiton aton mga Samarnon nga nagruruha-duha, inuuna lugod ngadto ha private pagdara imbis nga tipakadi. An akon la po inin mayakan inin, here in Samar Provincial Hospital, no, we are doing our best nga maipaupay talaga namon serbisyo. Inin, in fact, inin, we are hoping na in the next few years, makapa-level 2 na kita. I'm sorry. Okay, oo, oo. Kuan ko po, inin, an amon la po mayayakan unta nga inin, an mga tawo unta diri mawarayan ano pagtapod han Samar Provincial Hospital kay every day po we are doing our best nga inin maihatag an serbisyo po han amon hospital po ha mga tawo. In fact, if you know, inin, na-arrange kami hin tag 200 plus nga pasyente po ha amon hospital. So, inin, naningkamot po kami nga inin, in the long run po, inin magtikaupay po iton amon proseso. Ngan we are hoping ngani nga the next few years makapa-level 2 kita para inin matagan may magkamay-ada na kita kalugaringon ICU. Para an mga sugad ini nga mga kaso, diri na naton idadalagan ha Tacloban para na naton ma-cater mismo dinhi ha aton hospital. So, baga medyo, an akon gad ato, gusto ko la utro i-reiterate, kun may-ada unta kamo mga concern, ano, inin mas maupay gad la, we are very open po, inin ikadi unta niyo anay ha amon, bago po unta ikakadto ha social media kay inin para po namon mai-eksplikar kun ano po an natabo, ano po an concerns. And yun lang po, inin sana po, inin next time, kun may-ada po unta mga concern, gindada po unta anhi ha amon kay para at least liwat, inin, natatagan namon hin linaw ba an mga problema. And inin, didi kasi ha amon, although na gusto kasi namon iton tanggalon talaga nga connotation, ano, nga pag simiring ngani nga government hospital, magraot it batasan it mga staff. So, amon ton gusto namon tanggalon. And pag simiring ngani nga government hospital, kulang in pasilidad. So, I hope, no, in the coming years, and sugad hito, inin, amon po talaga ito talinghuaon, ano, nga matanggal iton nga connotation, ano, nga pag government hospital, sugad. So, hopefully, hopefully, ano, hopefully niyo bulig. So, sana po, diri po kamo mawarayan hin pagtapod kay inin, gintatalinghuha po namon makaserbisyo liwat hin maupay. Salamat, Doc. Inin, ngadi kita kan Sir Alejo Ilaw. Inin, Sir, an imo microphone. Iton imo sagdon ngada hit aton mga barangay health workers. Labi na iton inin paryente hiton pasyente o pamilya nga amo iton nagigin bunyog tipakadi nga labi na kon diri pa hamtong o diri pa ada gud ha maupay nga pangidaron, nag-aalang hin pagpirma hin mga consent form, hinungdan nga nakakaulang ini. Ano it imo panawagan ngadto hit aton mga barangay officials? Parte hini, kay di man nila tinuyo liwat nga nagkakamay-ada hin emergency. If in case hitabo it emergency, ano iton imo, sir, sagdon? Hira hin-o dapat it bunyog it pasyente tipakadi? Okay, so, unang-una, no, an akon la last liwat nga gusto iyakan ngadto ha ngatanan ba, nga iton, if ever may-ada ginaabat iton aton patient, no, habang aada pa ira community, ayaw na naton paghulata nga lumala iton ira situation or iton ira condition before naton dad-on ngadi ha hospital. Kay, kasi kon delayed na iton aton pag-seek hiton aton consult ngadi aton mga health workers, iton mananabo, makukurian na gihapon an pag-manage han part ngadi han mga doctors ngadi aton patient. So, as early as possible, no, kon may-ada naton ginaabat nga diri maupay, kon diri man iya, kon baga diri man liwat emergency iton aton ospital, may-ada liwat outpatient department nga tinatawag nga pwede liwat naton didto i-cater ini nga aton mga patient. No, for emergency cases naman, we are open 24/7 ngadi ha Samar Provincial Hospital. Ngahin, kon mahihimo la unta, siring kanina ni Sir Zaldy, no, nga kon baga-baga malilikayan nga mas maupay or preferably nga an maupod unta iton aton mga pasyente nga napakonsulta, iton aada na hin sakto nga edad, ngahin makakagdesisyon na hiton na sakto liwat para ngadi hiton ira mga pasyente, para malilikayan naton an delay hiton management ngadi aton patient. So, damo nga salamat, Sir Alejo Ilaw, iton aton Hospital Administrative Officer, hini nga iya pag-aghat ngada hiton aton mga komunidad. Ngan yana, ngadi kita kan Attorney Daryl Vidad. Inin, ano iton iya opinion, personal niya nga opinion, inin parte hini nga mga sugad hini nga inin kinahanglan pa mapirma it pasyente, aw iton paryente it pasyente, amo nga nakakaulang hini nga mga paghatag hin inin kaangayan nga serbisyo ngada it pasyente kay basic man gud ini, ano, diri man gud pwede nga waray consent. So, attorney, ano it imo maisisiring hini? Good morning po ha aton nga tanan. An una po, pag-abot po kasi han consent, importante po hiya pag-abot han karapatan, right hin usa nga tawo. Kay bisan po pag-administer naton hin mga medical attention, diri man po pwede nga basta-basta maghihimo la hin gios an usa nga doktor, lalo na kon mangangailangan hiya hin invasion ha sulod han imo lawas. Lawas. Kasi an imo lawas, imo iton, bisan an aton suggestion nga amo lagi, sana ginkadto, ginsugad hini. Part na po ito hiya han process nga kinahanglan naton kuhaon an ira pag-agree nga hihimuon ito naton. Pagtangdo. An pagtangdo, without that, diri kita basta-basta makagios because there is also a concurrent responsibility ngadi han aton hospital nga diri mag-invade an ira sinisiring nga bagan mga karapatan nga nadiri hira kun ano man. An siguro, diri man nga diri naton gindi-discount an nahitabo nga amo ito, malain an nahikamutangan han tawo, nag-expire hiya. Pero we're not really digging han kankanay sala an pagkamatay han tawo. Kay ginhatag man po talaga han hospital an aton makakaya. An adi po liwat kita yana para iklaro nga ini nga responsibilidad han kanan mga social media, diri po ini hiya basta-basta. Kinahanglan responsable po it aton pagre-report. Kinahanglan responsable nga an sulod han aton mga reports, mga tama nga impormasyon. Amo ito yana nga adi kita, ginkaklaro naton. Kay dinhi po ha probinsya, nabatian na niyo an side han aton hospital. Ito nga tanan nga mga medication, an kun ano man po nga mga kinahanglan nga attention han aton pasyente, whether we like it or not, an nahitabo, ginhatag po han probinsya an ira nga tanan nga makakaya. An amon la po, kun hin-o man po an mga nagpapasamwak han diri maupay nga mga impormasyon, amon po kamo ginahangyo nga diri ito ungod nga diri nga ginpasagdan la an pasyente. Kasi may-ada po kita mga procedure nga dapat maiksakto, mga tama la nga maaro kita hin mga consent ha mga involved han families and relative ngan an person himself kun diri, kun kaya man niya maghatag han consent. Yana, nga adi naman kita, nabatian naton an side han probinsya, ini naman an amon ginahangyo. Kun ano man po ito nga false news nga iyo gin-de-declare, nga iyo gin-i-inform, nga iyo gin-share, we demand nga magkaada po ito hin clarity, ngan we demand nga iyo ito tanggalon nga post kon diri man ito asya an tinuod. Malain po ito nga klase nga balita, ngan iyo la pagruba kon amo man an iyo liwat panuyo. So, inin, amo iton an opinyon han aton legal consultant han Samar Provincial Government, hi Attorney Daryl Vidad. Ngan yana nga aga, ginkaupod naton an aton inin hospital administrator, hi Sir Alejo Ilaw, ngan sugad man an aton Chief of Hospital, hi Dr. Johnson Mutia. Ini hi Zaldy Gabani Gabiana Habaan, an presidente han Samar Media sa Bagong Pilipinas, ngan founder han Samar Integrated Media. Kaupod ko hi Mr. John Indik han Samar Media Representation Services. Mga kasagabay, malipayon nga aga ha iyo ngatanan.